babae. So may kung bawal ka ko stand pa mo. Để cô stand by. Nhà đồng nga solo vào liền. Cũng cả vào được vào để ông được. Apa? Apa? Kamu sih mau kali di apa nggak ada stand lagi kan? Jadi, apa? Jadi, usah menmudi soal di stand itu. Ayo. Cavaleiro confirm. Wala ang may doon lang. Wala ang may doon. May doon lang ito. Check kilo lah, ya doon. Pa mau pulis tenol. Ya kemarin fenga uy dunga. Iya ya. Iya bisa iya ko nga si solo. Nah, cavaleiro wolf. Cavaleiro wolf. Yang maksudnya stand by. Oh. Confirm ka din na stand by dito. Yuk.
Lori Kumul Baan.